Hello, hello, sopite ho. Tunia hi Damun Hellfire, Damun Meidil chungchang thu isei ding u ahin. Damun Meidil chungchang thu hi Christianity sung uva hin hetdan jat chom chom ahilouleh hetthem louna kichatna thil tamtah aumin. Hichea hin ihetthem lou ho tamtah hetchenna inei ding u ahi, hiche video a kona hi. Hijeh chun tuni hin keima kachangseh in kaumpon, tunia i guest kit dingin Evangelist Thangboi, ama jong hung jaovin, hijeh chun Pakai Christa min in kahin lem e. Thank you, man. Okay. Kakipah e kei jong. Hiche video hi achaina chan geiya ve a ngai dingin kahin temcheh uve. Ahile, avelin kahin lem kit uve. Damun Meidil kiti teng ahile Bible a kona kijildohna thei thusim khat aumin, hiche chu hin sei ta diu hite. Sodom le Gomorrah thusim hi ana ve ta diu le hon. Hichea Sodom le Gomorrah muna hi Lot le insung mite ana chengin, Abram Pakaiyin ahung vil a chun, akihouna chungchang thu chu Genesis bung 12, 13 langa chu imu uvin. Hichea Pakai vantil ni Sodom le Gomorrah velhi dinga agache pai lhon a chun, Sodom a cheng Lot in jong Pakai vantil teni, mihem lima hung teni chu ana mun, ana lemin, insunga ana geisah in, ana umsah in ahi. Hiche Sodom le Gomorrah hi Genesis bung 13 chang 13 dungjuiya chun, chonsetna le khangitlouna adimset, Pakai mitmua chonse, Pakai douna a chonse khopi tin ana sei in ahi. Lot in hiche vantil teni a ina ageisah a chun, mipi ho chu Lot in kimvel a hung kikhom uvin, hiche vantil mihem lima hung teni chu suhset ding, bolset ding, tha dingin ahung go tauvin ahi. Lot in jong abol thei chan abolin, hiche vantil mihem lima hung teni chu huhdoh ding agon ahile, alona jeh ahetapon, ajona in vantil teni jong chun mihem lima um hon chu aselguh jou lhon tapon, ipi ahin bol lhon tam tia ahile, thilha vop tabanga Satan lhagao asung uva lutna lunghang tah a um mipite ho chu vantil teni chun amit chotsah tauvin ahi. Chuin vantil tenin Lot le insung mite chu insunga akailut in, mipi ho jouse chu amit chotsah tan, ajing jingkah in vantil tenin jong Lot le insung mite chu thupeh apen, mol lama ajamdoh uva, akihuhdohna diuvin thu apetan ahi. Hitia chu suhmanga umlouna diuva vantil teni in Lot le insung mite asoldoh a chun, vana konin Pathen in mei le kat ahin juhsah tan, gujuh bangin hung julha tan ahile, Sodom le Gomorrah khopi chu nasatah in mei in aka tan. Khopi sung chu abonin akavam tan ahi. Ahinla hichea chu ivetna ahile, Lot insung mite ajamdoh a, Lot inneipi chun ahung kile hei a Sodom khopi chu ale vetna ahile, Lot inneipi chu chisong akisoh tan ahi. Hichea chu ivetna ahile, Lot le achanu teni chu ajamdoh uvin, amaho vang chu huhhingin um tauve. Ipi jeh a hiche thusim hi ihin sei u ham ati ahile, Pakai Jesu Christa in jong Luke bung 17 langa chu ipi asei em tile, ni nununga mite ho jong hi Lot nikho lai tabang hiding ahi. Ni nununga thil dinmun jong hi Lot nikho tabang hung hiding ahi, ati. Lot nikho banga chonset le khangitlouna nasatah tukhang jong hin ahung lhung tan in. Hijeh a chu eiho a dinga kihilchahna le Pathen in gotna ahin lhunsah ding, vannoi leiset ahin suhmang ding tekahna le example a ahin pe ahi ti hi imu uvin, hijeh a chu tua hi, hiche thusima kona hi damun meidil chungchang thu hi thudoh le donbutna neocha cha ihin sei dingu ahi. Bible chang khat na sim u hite. Second Peter bung 2 chang 6na chun hitin asei e. Chule Sodom le Gomorrah khopi teni chu vutvai asosah a, themmo channa a alekhup a, chule Pathen ngaisah lou ho chunga itobang ahung chuh ding vetsahna a asem ahi ati. Vetsahna example a hiche Sodom le Gomorrah khopi hi Pathen in, Pathen ngaisah lou ho, chonset khangitlouna dimset ho chunga phu ahin lah ding, thu ahin tan ding, gotna ahin peh ding example ahi ati. Hiche Sodom le Gomorrah hi mei le katna ahal a, tonsot mei a ahin hal ati. Hijeh chun, tuhin evangelist pa koma thudoh khat kaga nei nom chu ahile, michonse ho chu damun meidil a itih le kihal ding u ham, itih le damun meidil a chu kihal ding u ham, ti chu Bible a kona nahin dotbut diuvin kahin tem e. Kipa ume. Thudoh poimo tah hin, amasapen a imu chu ipi ham ti teng le, Sodom le Gomorrah khanga migilou ho, Mangboi in seitan, evangelist pun. Migilou ho chu Pathen in ipi a suhmang ham ti teng le, kat le meikong atin. Ahile, tua question poimo tah chu ipi ham ti teng le, kat le meikong a chu itih le asuhmang ding ham? Na, when? Itih pa hi thudoh poimo tah ahin. Migilou kisuhmang ding chu kat le meikong hi ti hetauvin. Ahile, itih phat ti pa hi mi kinelna hi kit tan na. Tunia hiche Everlasting Gospel channel a hi, Bible in ipi asei ham ti pa chu ivet diu ahin. Mi ngaidan ahilou le, Russia ten leinoi langa vu le aging e ti ho na, ahilou le ipi ham. Mi khat athi teng, mi khat nu chu athi in vangam agamu in, vangam meidil agamu e ti ho hilou. Bible in ipi ti sei ham ti pa chu ihin vetchen diu ahi e. Amasapen in, tu chunga hin Bible tam sim jou tin na. Eima deidei sei sei louvin. Bible chang in chet chet a ipi sei ham ti pa hi ivet jou diu ahi. Amasapen dingin, Second Peter, Peter thot nina, bu 2 chang 9 na chun kasim khom in. Pakai in, Pathen ngaisah ho chu lhepna a kona huhdoh ji ahin. Na, mipha ho, michonpha ho chu huhdoh ji ahin. Abana, chonphalou ho, michonse ho chu thupi kitan ni kahsea dinga talent matsah a koi ji ahi. I Pathen u hi mi jouse hethem Pathen. Mi ama tahsan ho lungsuboi Pathen ahipoi. Tulai mi tamtah hin Pathen hi a God of confusion a lah chu. Ahethem ji lou ahin. Ahivanga Pathen hin koima hi athua mi confuse aboisah lou ahin. Alungboisah lou ahin. Michonpha jong, michonse jong, itih le phat, itih phat na punishment pe ding ham ti chu hoitah in ahe ti chu. John bung 12 chang 48 na vet teng le. Koi hijongle keima eidei louva, kathu jong jop lou chu, na, athutanna khat aum nai. Time. Pathen in athutanna khat aum nai. Kathusei ho chun ni nunung ni le athu atan ding ahi. Athutanna khat aum nai tin, ni nunung le ahin ti kit tan ahi. Ahile khat kasim be kit utin. Matthew bung 13 chang 40 a pat 42 chu ivet teng le hitin asei in. Hijeh chun, thulem khat asei in, changlhem chengse achop khom uva, meiya ago bang uva chu, vannoi leiset kichai ni jongle chuti ding ahi. Mihem Chapan avantilte sol intin, chule amahon gamsunga konin mi doudalte chung chengse le akhang giloute jouse chomkhom untin, lhum sunga aselut dingu ahi. Hikoma chu kal le hagel um ding ahi. Bible in kicheh tah in tua Bible chang khat, ni, thum ihin simdohna houva chun, migilou ho chu meidil a Pathen in ahal ding ahin, ahile itih le ahal ding ham ti teng le, khang ninung le, at the end of the world, khang ninung, khang kichai phat le. Vannoi leiset kichai teng le. Vannoi leiset kichai phat le atin, athi thi phat le ati lou chu na. Tulai chu mi tamtah in, ina athi phat le ati, lhana alhut phat le, lhana athoh phat le atin. No, Bible in vang, khang kichai phat le atin. Hiche lai khang kichai phat le chun, akicheh khat chu ipi ham ti teng le, a case jong, a case achungchang thu tan nai hin na. Athu kitanna um nailou a, mi punishment meidil a kisol jeng tulai hin na. Ahivang Bible chun vet teng le, khang kichai phat le tin, Revelation bung 22, chang 12 a khun hitin asei in. Veuvin keima kahung vah ding ahi, chule athilbol achonna dungjui cheh a, lethuhna kapeh ding tohmang kakoma um e ti chu. Ahile, thutanna um masa ding, thutanna kibol chai teng le, migilou ho jong chu khang ninung achaina pen a chu punishment kipe diu ahin. Tua chomlam a gasei chu, migilou ho chu itih le, Pathen in meidil a koi ding ham, hal ding ham ti teng le, athi thi a hilouvin, khang kichai, thu atan chai teng le, khatvei hal a bon a hal ding, punishment apeh ding ahi ti chu Bible a kicheh sel in eiseipeh u ahi. Kipa me. Vannoi leiset kichai teng le hung hi ding ahi. Hiche chu Bible in hoitah kicheh tah eimusah in. Hiche chun ipi tina ham tia ahile, tua hi koima damun a umlou lai tina ahi na. Hiche Bible chu kicheh lheh jeng e, kipa me. Ahile Evangelist pu, tulai a mi kihilna, Christianity sunga mi tamtah kihilna chu ipi ham tile, mi athi teng le, achonpha chu vangam a ache in, chonphalou chu damun a ache ti ho um in na. Ahile, Bible a tua nahin sei dungjuia chun, mi chonphalou ho chu damun a um naipoi nahin ti na. Ahile, damun a umlou lai ahile, hiche mi chonse ho chu damun a umlou lai, hoilai a um ham? Hiche Bible a kona nahin seipeh thei diu vem? Bible sim jeng ute na, sei di tamtah um jin hijongle, Bible John bung 5 chang 28, 29 chun ipi ti sei em. Hiche datmo hih un. Na, tulai mi tamtah mithi ho datmo chu. Tilou ha. I sopi ngaitah khat chu thi teng le kidatmo chu. Khat in vangam kai ding, khat in kai lou ding, khat in khuti khat ti, ti le na. Khat in alha leng le, ni nga ni gup jou teng le, Judaism ho chu alhangpi chu, ni thum jou teng le, vangam ti ho na, atahsan. Bible in ipi sei em teng le, datmo hih un. Ibola datmo lou ding ham ti le. Ijeh inem iti le, phat ahung lhung e. Hichea chu, lhankhuh a um ho jousen a-o ajah ding u, chule hung doh ding ahiuve. Thilpha bolte ho chengse hinna thoudoh ding u, chule thilphalou bolte chengse themmo changa thoudoh ding ahiuve. Khat toh gasim be kit utin. Job bung 21 chang 30, 32 a chun. Mi khang gilou chu mangthah nikhoa dinga kikoija hilou ham, amaho chu lunghan nikhoa hung kipuidoh ding ahiuve. Chulai Bible chang tamtah dang sim diam nahi jongle, mithi ho tua i sopi u le nao, i ngaitah tah thi ho hoiya um ham ti teng le, easiest way a sei dinga chu, meidil a um pon, vangam a um pon, where? Lhan a um e. Lhan a i vui chu la na. Lhan a um ding tin ahi chu. Lhan a um ahi sopite ho Bible in. Chulai a Job bung 21 a sim ma chun. Amaho chu lunghan nikhoa hung kipuidoh ding ahiuve ti chu. Hoiya kona hung kipuidoh diu ham? Abraham angsunga khat loi chun na. Khat loi chun meidil a kona puilhah ding ti loi um in na. Hithei lou ahi. Ahia Bible kicheh tah chu hung kipuidoh ding ti chu lhan a kona hung kipuidoh ding tin ahi chu i vui nauva kona chu. Hia chu mithi ho hoiya um tam? Lhan a kichol diu ve. Na, tua hi lhan a um hin. Chuchu ban teng le. Kicheh sel a i hin sei be diu hin tin. Apai pen a chu. They are resting in leiset a lhan a athi thina mun a kichol diu ve ti chu. Abai pen a i pe thei u ahi. Kipa um e. Hiche question hi mi tamtah dinga na vah lheh dingin ka gingcha in na. Hiche donbutna chu Bible a konin kicheh tah in mu uvin. Ajeh chu, kei ka pute ho khat hi, ajinu athi tan na. Khatvei ka kihoupi lhon a, ka kihoupi ahile, ama chun ipi sei em ti ahile, na pinu hi hoiya um ding ham, damun a um dem, ahilou le vangam a um dem. Na, ti chun alungdonna asei in. Ahinla Bible in kicheh tah in asei. Until resurrection. Na, thokitna ni umin, michonpha ho thona le michonse ho thona aumin. Hiche nikho chan geiya dinga chu, amaho chu lhankhuh a um dan ahiuve, ati in na. Akicheh lheh jing, kipa um behseh jing e. Tuhin, question aban in hin dong kit ing kating. Mi tamtah hi, i kihil dan u hi, mi athi a, danmun a tonsot na um ding ahile na. Mi chonse ho chu damun a che ding ahi na. Mi achonse na damun a che ahile, mi chonse ho dinga a reward na, aga chu, achonset gau chu damun ham, ahilou le Bible in ipi asei em chonset ga hi? Question hoitah ahin chong chu. What is the reward of sin na? Chonset man ipi ham ti Bible chang sim jing utin na. Rome bung 6 chang 23 in kicheh sel in ahiuvin. Ijeh inem itile chonset man thina ahi. Pathen thilmoh peh vang hi Pakai Jesu Christa vanga tonsot hinna ahi. Kicheh sel in Bible in Pakai Christa in cross a eipeh u huhhingna chu athisan a choh, athisan a atohdoh aboldoh chu hinna ahi ti chu. Hiche chu hinna ahi a le, kicheh sel in Rome in asei in, ama sang louva, Jesu Christa sang louva, hinkho mang, chonset a hinkho mang chu ipi ham itile thina ahi ti chu. Akhutia thina ahi ti a le hin, hiche ipi ham thina chu ti Bible in kicheh tah in mun khat le ni a hin gasim ute eihil uvin, hichu Hebrai bung 9 chang 27 a khun hitin asei in. Chule mihemte dinga khatvei thi a, chujoule thutanna hung um ding chu gotsa ahin, ati na. Chule mihemte dinga khatvei thi a chu. Amasa penpen a seinom chu ipi ham itile, leiset chunga mihem jouse hi, ipu Adam le Eve in theiga ahin neh jeh a chu, mi jouse hi thina chu ito teitei diu tina ahi. Achonpha jong thina to ding tina ahi chu. Thina chu na, chonset man thina ahi jeh a chu. Achonse jong thina to ding ahin. Ahivang tua Bible in aha seinom penpen chu tua thina, Adam le Eve chonset jeh a thina ito pau chu aha focus ahipon na. Aha seinom ahipon. Tua abana thina, khuti le thina ni um tina ahin. Khat chu Adam le Eve a kona chonset man thina pa chu, ibona thi ding, mi chonpha jong thi ding ahi. Ahivang anina thina chu ipi ham tile, Thuphon bung 21 chang 8 na hitin asun in, anina pa hi gave utin. Ahin mi kichase ho, tahsan neilou ho, thet-um ho, tolthatte ho, jonpan ho, doichoi ho, milim ho ho, chule mijo ho jouse, mei le kat, mei kah, al lenglung, jingjing meidil a chu achan ding doh cheh chang ding ahiuve. Hiche hi, hiche thi nina ahi. Bible in kicheh sel a, meidil a, khang nunung penpen a, mi chonse ho kigona pa chu, thi nina ahi ti chu. Tua michonpha ho jong thi, michonse jong thi, leiset a kum 100, ahilou kum 70 jou a, nat le sat a ithi pau hi thi khatna ahin. Mi jouse thi diu ahin. Ahivanga thi nina, meidil changa thi, thina pa vang chu, thi nina ahin, hiche vang chu, tahsa jong lhagao abona thi ding ahin. Hiche thi nina pa jong ikichat diu ahi na, thi khatna pa sanga hi. Hiche a chu, chonset man chu ipi ham ti teng le, khatvei thina jong, aban tile nivei thina jong, meidil a thina jong chu ahi ti chu, Bible in eiseipeh u ahi. Hichu chang ding ahi michonse ho. Thina ati in na. Hiche laiya, mi tamtah chun damun a khu tonsot, tonsot na kigo a na. Hichu ahi ahile mi chu thilou tina ahi na. Thina hitalou chu. Tonsotna, meiya kigo a thilouna ahi na. Amavang Bible chu kichen thina ati na. Thi khatna hihen lang thi nina hihen lang athi ahi na. Hijeh chun, chutia, chonset man chu, meiya kigo, tonsotna kigo a ahin ding ahile, Pakai Jesu Christa in, chonset man thina penalty ahung peh pa chu, apeh lou tina tabang ahitai. Ajeh chu mihing chu na. Hijeh chu hellfire, damun meidil a tonsotna kigona khu hilouvin, tonsot meidil a kigo va thi ding tina hi, hijeng e na. Ajeh chu John bung 3 chang 16na chu vetna hile, koi hile atahsan chan chu tonsot hinna anei thei ding ahi tina. Ahile atahsan lou ho chu la tonsot thina ahi na. Hichu akicheh jengin. Ajeh chu Deuteronomy bung 30 langa jong chu ivet, bung 30 chang 15 langa jong chu ivetna hile, Pakaiyin thina le hinna kakoipeh e, ati chu na. Kicheh jeng hi, alaitah umlou na. Gotna kipe chu thina ahin. Aban teng le, ama tahsan man chu hinna ahi kit in na. Hijeh chu apang pavel um thei pon, thina le hinna ahi jengin. Pakaiyin, hinna kilhen uvin, ati kit nalai in ahi na. Hijeh chun, tuhin, thudoh aban khat hin nei kit leng. Hiche damun meidil a hi, michonse ho, khanggilou ho, michonse ho chu ipi ti ding u ham. Ipi chu kan doh ham ti ahile, mi tamtah hin, tonsotna mi ho hi, chonse ho chu tonsotna kigo jing ding na. Alung la thi mo, amei la mit mo ti ho chu. Min atahsan in. Ikihil nau, Christianity sung mong mong hi na. Hitia chu ikihilna bang uva chu, damun meidil a chu tonsotna kigo jing a thi ding u ham, ahilou le, damun meidil chu. Na, damun meidil a chu michonse ho chu ipi ti ding u ham ti chu Bible a konin nei hilchen kit uvo. Thudoh ahoi cheh cheh jengin, kipah in, hiche damun meidil hi ana sat ding dan le tijat um ding dan pa chu thusim khat a, na, khang thusim khat a hin sei inge katin. Amasa langin isei tauvin, Pathen in migilou ho chu ipi a sumang ding ham ti teng le chun, Sodom le Gomorrah chu example a chu apeh a chun, vana kona kat le meikong hung lenglha sumang ding tin. Hiche tabang chan a jong chu, migilou ho chu sumang a um ding. Hichu example, meidil ahat ding dan, ana sat ding dan pa chu hin sei ta ding katin na. Story khat eiho khanglai a, story khat chu ipi ham tile, Garpi nina 1945 kum a hin, Hiroshima le Nagasaki a hin, America ten hin bomb akheh uvin na. Hiche chu bomb akheh u chu, hiche bomb ahat dan chu ipi ti ham ti teng le, hiche bomb akhehna apatna, 2 kilometer na, a radius chu, hiche lai a hi bomb akheh ta le, hiche lai a patsa kilometer 2 a chu ite ahi le, hichan a chu, hiche lai kah chan chan chu, abon chu kei, akah lha jeng hin, ima jouse chu ngim jeng hin na, building hi tah tah, ipi tah tah hi jong le. Ahile, ipi ti ham ti teng le, hiche lai a chu, asat dan pa chu, a bomb hu sat dan pa chu, 6000 degree Celsius ti chu. 100 degree Celsius a khu, tuisa so hin na. 6000 degree Celsius a chu tila chun, atoh kha kha chu kong jeng tina hin na. Mi ho atoh kha le, a jun gual, jun lha jeng tina hin. Ana sa hin. Ahile, mi ho chu kilometer 4 chan a mi ho chu akah pha hin. Thi pha hin na. Ahile hiche a bomb a kona, a bomb hu pa chu, a hu pa chu ichan a hat ham ti teng le, second khat na hi kilometer 5 tabang leng hi chu. Second khat na kilometer 5 tabang leng hin. Aban teng le, glass hel ho chu, kilometer 16 chan a sao a, na, sao a leng hi, van lang a hi. 16 kilometer a sao a leng hi. Ahile, hiche va, apet pet na chu 70 to 80,000 vel hi, mi athi ati na. Ahile, akhonunga hita estimate ahin bol uva le, chulai, hiche bomb kilhahna jeh a mi ijat thi ham ti, 2 lakhs. Hiroshima, mihem lakh 2 tobang athi ati chu. Hichun mihem bol meimei, ahung lenglha, vanleng a kona kihi bomb bon chu banga hat le na. Pathen in khang nununga ahin lhah di bomb, mi chonse ho asuhmang na di chu ichan a hat di tam ti le. It's not a joke na. Totna hilou ahin. Hichu Bible in, Psalm 37 verse 10, 20 a kon hitin aseiyin. Ajeh chu, chomkhat joule migilou umtalou ding. Umtalou ding, henge, lungthim themtah in, aumna mun u chu vele chun. Ana um taponte, ahinla, migilou vang chu mangthah ding chule, Pakai melma ho chu, kelngoinou thao tah ho bang, kelngoinou, ahinla migilou vang chu mangthah ding chule, Pakai melma ho chu, kelngoinou thao tah ho bang diu, amaho meikhu lah a manghel diu ahi. Hiche laiya Bible aseina chu, migilou ho chu, hol joule chu namu lou ding ahi ti chu. Phatecha chu lungthim themtah gave lele chu um taponte ti na. Ibola umlou ding tam ti le, meikong in ahal mang ding tah jeh a chu, meidil meikong in, um talou ding ati. Hilaiya, Malaki bung 4 chang 1, chang 3 a hitin asei, ajeh chu veuvin, meilhumpi banga kading nikho chu ahung lhung e. Chule mi hoitho jouse le, thilse bol ho jouse, kipal lhu diu ahi. Hiche nikho hung lhung ding chun, amaho, akah vam hel diu. Hichun ajung jong, abah jong akhen lou ding ahi, tin Janel Pakai in asei e. Hiche kabol ding nikho chule, mi khang gilou ho chu nachot pha uva, amaho chu nakengto noijou va, leivui hi diu, ahi ti Pakai Janel Pathen in asei e. Laiya migilou ho chu Bible in Hiroshima le Nagasaki a, akikhel a hilou le, Sodom le Gomorrah nikho a, Pathen in meikong khel lhah tabang chu migilou ho chu namu talou diu, mang diu, avut vai avam ho chu nakenga nachot diu ahi ti. Migilou hon, meidil a um teng le hita chu um ding ahi tin Bible kichehsel in ahil in ahi. Abana jong in vet be be nalai diu ahi. Akidang behseh jingin Bible hi akichehsel jingin na. Hia chun i vetna hile migilou, mi chonse ho chu mei in akah ding, akah vam hel ding, meikhu a kitung mang diu ahi tin na. Hia chu mei vam seh seh. Akahna nung u. Tulai a mi Hindu ho kihal teng le, akah vam hel a na. Avam khu tui a gale lut jiu ahi. Hiti tobanga chu mei vam um, mei vam mei mei um dan ding atin na. Mang hel diu tina ahi. Ana sa behseh jingin, Bible hi akicheh lheh jingin. Mihem hi meidil a tonsot, tonsot a kihal, kihal, kihal jing hilouvin. Mei in akah teng ahile, hiche damun meidil chun akah teng a, akah vam le, akah mang kei ding ahi ti. Hichu Bible a imu dungjuiya ahin. Koi tabang, hiche chungchang a thudoh, ahilou le, hetbe nom nei nom, hetbe nom nei a, thudoh nei nom hon, hiche anoiya contact number hung kipe hi, nahin contact thei u ahi. Ahilou a jongle, comment a, na question u, nahin doh thei u ahi. Nikhat niteng le, live session a, question answer, na thudoh ho, hung kidonbut kit ding ahi. Tuhin thudoh bana cheu tin, mihem, mi chonse ho chu damun meidil a kisumang ding ahi, ti chu ihe tauvin. Aban teng le, iti phat ding ham ti teng le, vannoi leiset kichai teng le. Tua hi damun um hilouvin. Vannoi leiset kichai teng le, thutanna akichai teng le, atoh gao dungjuiya punishment kipe ding ahi, ti chu ihe tauvin. Ahile, hiche damun hi, tua umlouva ahile, hoilai ham. Hoilai muna ham ti, Bible dungjuiya imu thei uvam. Evangelist pu, nahin seipeh uvo. Henge, question phatah ahin na chang hin. Mi khat pa in, meidil chu hoiya ham ti teng, leinoi langa ahi ti chu. Meidil chu leinoi langa, mu kanei jin, vision kanei in na. Le, meidil umna chu hoilam te, leinoi langa ipui ve, ati na. Ale, meidil khat in, tulai themgao ho ingaito teng le, khaloi loi chun, meidil langa mi pui loi na, leinoi langa mi pui loi. Ahile, YouTube dunga hoi vet teng le hin, athi jouva van gam gam mu ti ham kit in na. A meidil mu dan jong chom na. Thinglhang pa meidil mu dan jong chom deu na. A van gam mu dan jong chom deu. Alhangpi a vang chu mi ngaito dan chu meidil chu lai hi Pathen um ding akom chu khat na chu na. Ichan gei ham a gamla chu meidil tua kihal kong leng leng ati le le ve. Ahi Bible in kichehsel in, hoilai mun ding ham, where na, hoilai mun ding ham tia chun eiseipeh uvin chu Bible sim jeng utin, Thuphon bung 20 chang 9 na khun. Chuin amaho chu leivai khah tanin, alei limin, akonun mitheng ho ngah phul le khopi deitah chu aum kimvel tauve. Hichun vana Pathen a konin mei ahung lhan amaho chu akavam ngamtan ahi. Thuphon bung 20 chang 9 a khu, khang ninung penpen a, akichaina penpen dinga kum 1000 jouva Pathen in leiset a migilou ho chunga thu atan chaichai ahi. Vana kona mei le kat hung len lha a migilou ho ahal asei ahin na. Hoilai muna, hiche leiset chung mun mama ahin. Second Peter bung 3 chang 10 a chun hitin asei in. Hiche ni chule van ho chengse hagina ging lullul a manghel ding ahi. Chule thilbul chengse mei in akah jol a kavam hel ding ahi. Chule vannoi leiset le asunga thil um jouse aboncha kavam soh kei ding ahi. Sopite ho, meidil in van mun khat na jot doh ahi, thil akah kah ahipoi. Meidil kiti chun hiche leiset mun mama hi, on this earth. Hiche leiset mun mama hi kong ding, hiche leiset mun mama hi migilou ho ahal ding, akah vam tah a ahal ding ahi ti chu Bible kichehsel a eihil u ahi. Hole, kipa um lheh jengin, Evangelist pu, Bible a kona ipi ham kichehtah in eihil tauvin. Bible tua nahin simdoh chu ahoi thei lheh jengin. Pakai Jesu Christa hung tengle leiset hi kah vam ding ahi ti jong asei in na, nahin min phah jep in, aban tengle breath of the earth, leivai ati in na, Thadou version chun leivai ti in, breath of the earth, hiche leiset chung hi hung hi ding dan ahi na. Tua nahin sei dungjui chun kipa um e. Ahile, thudoh abana hi nuijat jong um in, ahivangin mi tamtah hetkhel ti ding ham khat na ahi in. Damun meidil hi amopo ti taute na. Damun meidil a mi lehlut ji. Ineo lai chun, Pathen thusei them khat in na. A in charge ti dam na. Damun meidil a mi chonse ho chun, na chonse na pengthah lou va le, Satan in na. Vantil gilou ti dam Satan in. Hitia ahin kailut na, damun meidil a kilehlut ding. Na, eilehlut ding em te. Ahile, hiche Diabol chu, damun meidil mopo ti dam na, mi lehlutna pang ham, ahilou le Bible in ipi asei em ti chu Bible a konin neihin hil kit vo. Kipa me, Camp Crusade Revival kiti kiha jao in na. Chuphat le chun, abul langa ni khat ni ni a kitong bat ahin na. Ahivanga, ahung kichai kon ni li tah la, evangelist song, tulai evangelist song, thusei dan a them thei uvin na. Mi thu ahin sei sei a kidoi lou phat le meidil na dan hoi tan sei a Satan pan ipi ham tengcha khat kichai a vah le lian bol a na, meidil a chu mi ahin ban voh voh dan ahin bol le chun kati kipengthah jeng e. Hiche chun ipi ham tile, amahon asei nom chu Satan pa hi tua hi meidil in charge na. A in charge pa dan a seidoh ahin hia chu, ineo lai chun kichai e. Tua mi tah chu abol lai chu, evangelist ho, tua in dunga iche teng le khun, bang dung ivet teng le khat in dunga khun, meidil lim ana um in Satan pa la akitoh na, ipi ham, aha jong iti ti ham, ipi ham, hitin alha jong nasatah tah in. Meidil in charge chu Bible in hoilai mun tah chu meidil, Satan pa hi meidil in charge kipe hi kiti am. Bible a kimu lou ahi na. Ahile Bible in ipi ti asei em. Bible veu te. Thuphon bung 20 chang 10 a chun hitin asei in. Chule amaho lhemlha a Diabol chu mei le kat, mei kadil sunga chun aseplut tauve. Asei u chu adih kham chu, khatvei teng le hin Diabol, Satan kiti pa hi, meidil a selutna um ding ahi ti chu. Ama chu kikoilut hilouvin na, ama gachelutna meidil a tha nia, meidil chu tua, eihon meidil ibol dan u hi Satan pa hi meidil nasa lou tobang ibol u chu na. Ahivanga Bible in kichehsel a chu ipi ham ti teng le Satan pa kilehlut ding ahi ti chu. Ibola, akilehlut phat le iti ding ham ti teng le, abana sim be teng le. Hiche koma chun sahem chule themgao lhem jong chu aum ui. Chule amaho cheng chun tonsot tonsot geiya asun ajan a thohgim nasatah a thoh jing jing ding u ahi. Chulai a ijo phat le hin tonsot tonsot asun ajan geiya kiti pa hi explain clear tah in bol diu ahin na. Tuan lai iga vet nom chu ipi ham ti le. Amaho hin meidil a chu koi vaihom ma lah lah thohgim diu ahi ti chu. Na, ni jat kahepoi, lha jat kahepoi, aum sung sese uva chu genthei tah a um diu tina ahi. Ahile, akicheh jep khat na chu ipi ham ti le Bible a mun khat a asei kit na hin. Satan pa hi meidil a hi tonsot na um den ding ham, hing jing ding ham, ti hi Ezekiel bung 28, chang 18, 19 in ga sim kate na. Na kimanchahna a, na khan gitlouna tamtah ho le, na kiveina a, khang gilou hon na mun theng ho chu asuboh tan. Hijeh a chu na lah a kona mei kahin kondohsah a, Hichun nakap vam ding, chule naveho jouse mitmua vutvai kahin sosah ding ahi. Mipi lah a nangma nana hesa jouse nadatmo dingu, nangma tijat umtah nahi ding, ahitia naum kit lou ding ahitai. Hiche Bible, Ezekiel bung 28, Isaiah bung 40 kiti khun Satan vana chonset abol masanga thusim toh akisuhmang ding dan na. Vana kona hung kilelhah dan. Abale akisuhmang, aman kei ding dan thusim asei hin. Hiche lai hi Satan pa hi ipi ti dam ti teng le nakap vam ding ti chu. Meidil a Satan pa um ti hing e, hing ding ahi, ni jat lhai jat kum jat vang Bible asei chen poi. Hijongle acho jona chu ipi ti dam ti teng le nakap vam ding ti chu. Pathen meidil chu mo mo poi, Satan pa kap vam ding. Chutile nave jouse, namu jouse tijat ding ahi ti chu, ibola tijat ding ham tile, eihon ihil da chu Satan pa hi kamang thei lou ding ta hil u chu. Ahivang Satan pa jong ahung kamang teng le chun mitheng ho chu, kati Satan pa kamang thei bou hi la, na. Aban la sei a chu, itia naum kit lou ding ahi, forever. Tonsot na, ijo langa Thuphon a isim, bung 20 chang 10 a, atonsot, tonsot na ti khun. Satan pa chu atonsot, tonsot na kade tina hipon, atonsot na mang ding, na, tonsot na kimu talou ding pa chu seina ahin. Akade meikong chu ahat dan chu ipi ham ti khatvei a kah chu atonsot na kimu lou ding. Tina ahi bouvin sopite ho. Bible in mun khat beh a hi Satan hi, tua hi, meidil a, vaihom a, in charge a kipansah a, mi gadeng lele tin asei pon, hijongle khatvei le, meidil a kigou ding, meidil um phat le, iti phat le, khang ni nung phat le, na. Chu amang kamang ding kachai ding ahi ti chu, kicheh sel in Bible a ahil uve. Ele, kipa me. Chulai nan sei a kona imudoh thei u chu, Satan pa hin michonse ho damun a aga lelut hilouvin, Bible chun ama joh hi lelut na um ding ati. Damun a chu lelut na um ding, akap vam ding, akap mang kei ding, tonsot na umlou ding ahitai, atin Bible in Ezekiel bung 28 a chu aseiyin, aloupi lheh jenge. Ahile, tua abana hin chi gangtai tin, abana question hi, mi jouse question hi. Pastor, evangelist, ban teng le Bible sim ho, Christian ho jouse question hi na hiche hi. Ipi ham tia ahile, hiche damun meidil hi, tonsot, tonsot na kigou, kigou, kigou jing ding ham. Ahilouva ahile, hiche damun meidil chu kichai thei ding ham. Ajeh chu Bible a hi mi konkhat in tonsot damun meidil chu tonsot, tonsot na kigou, kigou jing, asunga um pa jong, kigou, kigou jing na. Ti kihilna umin. Bible dungjuiya ihil thei, Bible in tonsot na kigou ding ahi ti am, ahilouleh chu mei hi akichaina ume ti am ti hi Bible a kona eiseipeh uvo. Kipa me, kipa me, tua hi Bible hi, sorry, tua hi meidil hi mang thei ding ham na. Ahilouleh tonsot na um ding ham. Bible ga sim jeng u tin na, kinoh jep ding ho jong. Isaiah bung 47 chang 14 chun hitin asei. Veuvin amaho chang pol. Isaiah bung 47. Isaiah bung 47 chang 14 na chun, Veuvin amaho chang pol bang bep hiuvin tin, meijin akap vam diu. Meikong thahatna a kona amaho le amaho kihuhdoh lou diu, kisahlum na ding mei-am tobang hilouva, amasanga touna ngam mei tobang jong hilou ding ahi. Meidil ana sat ding dan dan pa chu, mei tua eihon neocha khat ikiti uva, a-om a iki-oi tobang, tapsah dunga tobang hilou ding ahi ti chu. Ana nasa ding ti hin. Hichu Revelation Thuphon bung 21 chang 5 in jong aseiyin. Hitia mei nasatah khat chun michonse ho jong chu, ijou a isei tauvin Satan pa ahal ding, michonse migilou ahal ding, ahal mang ding ati tauvin. Ahal mang teng a chu, chule sei a kah ngimsel teng le ipi ti dam tile. Thuphon bung 21 chang 5 na chun, chuin laltouna a toupa chun, Veuvin, keima ijakai kathah sem soh keiye, ati. Chuin ama chun kajah a, sunin, ajeh chu hicheng hi tahsan um le thutah ahi. Thil ijakai a, athah a sem thei kit na dinga chu, chonset jong, michonse jong ahal mang ding, chonset jong chu ahal mang ngai tin ahi chu. Abul jong chu ahal mang ding. Satan pa ahal mang ding, vantil gilou ahal mang, akihal mang hi a athah kisem thei lou ding na. Hichu Bible thu hi le kicheh sel a chu, chonset jong halmang a um ding, Satan pa halmang a um ding, anungjui migilou jouse abon a halmang a um ding. Ajung aja halmang a um ding tina ahi na. Halmang ding. Kipa um lheh jinge, evangelist po, ahung kicheh cheh cheh tan. Tua nan sei toh dungjuia, anjoa thusim imu dungjuia chu, hiche tonsot mei kiti aumin na, Bible a hin. Tonsot mei ti teng ahile, tonsot na kou ding toh akilouvin na. Amavang, Bible a hi ivet na hile, tonsot mei kiti teng ahile, amei chu tonsot na kou hilouvin na. ipi kitina ham ati teng ahile, ihet them theina diuvin Sodom le Gomorrah thusim in sei tauvin. Jude bung 7 langa chu ivet na hile, Sodom le Gomorrah hi example na, ni nununga miho kihal mang ni, damun meidil kihal ding dan example vetsahna ahi tin. Eternal fire, tonsot meiya kihal ahi atin na. Sodom le Gomorrah chu tonsot meiya kihal ahile, tua i theology, i thuhil dungjuiya chu, tonsot mei ahile, tua hung kou ding tina ahi na. Amavang chu hitalouvin, akou tapon. Ipi ti tam tile, tonsot meiya kihal chu, Sodom le Gomorrah chu, akavam helin tuni chan gei hin, mi jong acheng pon, anung khu ivet na le vutvai jing ahi na. Sodom le Gomorrah muna archaeologist hon na, lei akhut ding uva le, amudoh u chu, kahna nung ho le, meivam ngan ahitai na. Hichu ivet na hile, tonsot mei kiti teng ahile, akah pa chu, akah vam pa chu, tonsot na mang ta ding. Tonsot mei in akah tina chu. Hichu kiseina ahi ti hi imu uvin na. Tiam, thuhtah in gahil chen hi jong leu hen. Akou nom pa chu, chuchu imu uvin. Mi tamtah hin, abana ko, thudoh abana kahin nei nom chu, mi tamtah in. Tahsa hi mei in akah ding na. Amavang lhagao pa hi hing dandan dingin asei jiuvin. Lhagao pa hi tonsot akah ding, ahivang tahsa pa hi thi ta ding, ti hin achom chom in asei uvin. Bible in ipi ti sem chen hin hilchen peh uvo. Bible sim jeng utin na. Bible in kicheh sel in Matthew bung 10 chang 28 na hin. Chule na tahsau thatna, na tahsau thatna, lhagao that theilou ho chu kicha hih un. Lhagao le tahsa akopma damuna sumang theipa bou chu kichauvin. Ale, damuna meidil hi ana sat dan dan chu ipi ham ti teng ahile, tahsa hita, lhagao hita, ipi hijongle, michonse khat in achunga kai tapou chu abona hal mang ding tina ahi na. Akah mang kei ding tina ahin. Tua nahin doh ana sei bang chun. Tulai thuhil ho hi gel teng ahile. Tahsa chu, ju kidon jongle, biri kichep jongle, lhagao chu toh kha lou hin na. Ei, tahsa chu akah mang ding ahivang lhagao chu akah lou hin. Lhagao chu sochat phat le na. Lhagao sochat phat le. Hiche vang hilou hi sopite ho. Bible in kicheh sel a, tahsa le lhagao ania. Damuna. Damuna ti chu. Meidil a kihal mang ding ahi tin. Chulai Ezekiel bung 18, chang 4, chang 20 hitin aseiyin. Veuvin, hinkho jouse chu keiya ahin, mipa hinkho keiya ahi banga, chapa hinkho jong keiya ahi. Chonset bol a hinna chu thi tei ding ahi. Sopite ho. Apa thudol hile aman, chulai anoi lang in simsuh kit na le. Amite lah a aphalou ana bol jeh a chu veuvin, amatah chu akhan gitlouna a thi tei ding ahi. Bible in kicheh tah in tahsa le lhagao hi ania suhmang ding ahi, atin. Hia chu sopite ho, meidil a chu khat, akeh khat kihal, ahilou le akeh khat kihal lou ti umlou, aban teng le, Pathen hin kicheh sel a hi, mihem hi tahsa, lhagao, ipi tah lungthim ngaitona ima jouse ama record gei gei a boncha kei a ahal mang ding ahi ti Bible in kicheh tah in ahil u ahi. Ahile, kicheh lheh jing e, Bible chun kicheh tah in, Pakai Jesu Christa kamchang tah ahile kilom in ahi. Tahsa le lhagao ania sumang thei. Ajeh chu Matthew bung 25 ivet na hile Pakai Jesu Christa kamchang mama ahi na. Matthew bung 25 chang 41 na chun Pakai Jesu Christa in hiche tonsot mei ati kit in na. Tonsot mei ati khel khel kit in. Tonsot mei koiya dinga kigong ham ati ahile, Diabol, Satan le anungjui avantil ho ati in na. Hijeh chun damun meidil hi ivet na hile, thingpat na chu kichat ding hilouvin, eiho a dinga good news ahi. Ajeh chu Satan le anungjui ho kihal vamna ding, tonsot mei a akah vamna ding, chonset kichaina ding ahi jeh a chu eiho a dinga good news joh ahin, hiche kichatna pengthah ding hilouvin, Pakai ngailutna a ipengthah ding u. Nikhat le Satan le anungjui ibol gim pau, eisei se pau hi, akichaina, ama kichaina jong um ding ahi. Bible dungjui a chu damun meidil, hiche tonsot mei hi ipi jeh a um ding ham tia ahile, Satan le ama nungjui vantil gilou ho ding jeh a, amaho kihalna dinga kisem ahi. Hijeh a chu, sopite ho, hoitah in ngaito leu chun, nuijat umtah le lungthim a question doh thei chu ipi ham tile, tunia hi Satan le avantil gilou ho chu damun meidil a chu akigo lou lai ahile, ipi dinga tunia hi mihem ho hi damun meidil a go dinga isol sol jing ham na. Hiche hi ingaito le nuijat umin amavang ingaito to chan ahile, hiche hi kihilna dihlou ahi, ti hi imudoh thei uvin ahi. Tuhin thudoh khat evangelist pu hin dong kit ing kate. Abana kahin doh ding thudoh hi ivet na le tulai miching mithem itam tauvin na. Konkhat loi chun, Pathen hi mi ngailut Pathen ahi a le, ipi dinga damun a mi go ding ham, ti ho jong question um jin na. Ati a le Bible in hiche mihem, michonse ho kisuhmangna damun meidil hi Bible in ipi ti sei ham? Hiche question hi tua loipan asei bang a chun, one of the biggest question by the atheist ti tau tina. Pathen tahsan lou hon, athudoh nau, athupi pen chu ipi ham ti le, iti Pathen ngailut lungset um khat chun, mihem chu meidil a go dem? Na, ti chu ahi jengin. Ahivang, Bible hi ivet teng le Bible answer kichehtah in eipeh uvin ahi. Amasa penpen a chu, tua, tu chunga study bol chu ipi ham ti teng le, ikihilkhel nau chu na. Meidil hi um, ikihilkhel nau khat chu ipi ham ti le, meidil hi hon atonsot na ka jing ding ti pau khu ikihilkhel nau hi na. Bible in adihtah sei chu ipi ham ti teng le, meidil chu um ding ahi. Na, um ding ahi, ahivanga, atonsot na kong lou ding ahi ti chu. Kichehsel a chu na. Ni ijat ham vang kahepoi, achonna dungjui cheh a tin, atonsot na vang kong lou ding. Ahile, tua chu, meidil chu, chomkhat nang sao ta jongle, ipi ti dan a Pathen in meidil amanchah ham chu na. A question chu. Answer chu, Isaiah bung 28, chang 21 ivet teng, chang 21 khu ivet teng ta jongle hin. Pathen in meidil a mi a le Bible tah jeng jong, athil kidang bol ti chu. Ajeh chu aman anatoh kidang chu atoh theina ding le, anatoh kidang ti chu meidil a Pathen ngailut lungsetna dim Pathen in meidil khat a, meidil a mi khat agago a, michonse asuhmang chu kidang tah ati na. Akidang tah natoh ahi, strange work atin Bible in jong. Athilbol kidang tah chu amolso theina dinga, Pakai chu Perazim molsang banga hung thouva, Gideon phaiya banga chu hung lunghang ding ahi, tin. Migilou ho Pathen in gotna peh a, ahalmang a ho hi, Bible jong kidang tah natoh atin. Ahivang Bible in kichehtah a sei chu ipi ham ti teng le, Second Peter bung 3 chang 9 a hin, hitobang migilou ho, michonse ho, genthei hahsat athoh louna dinga chu Pathen in jong chance na tamtah vei apeh ahin. Hichu Bible in ipi ti sei em tile, mi khat touvin geisang asah chu Pakai athutep lamdol a geisang ahipoi. Koima amangthah lou, amangthah umlouva, mi jousen lung aheiman nading ngaito a, eiho jal a khongai sot ahibouve. Na, eiho ilungset ingailutna jal, meidil a iche a genthei ithoh louna diuva chu, Pathen hin sottah eingau, eingau ahi ti chu. Kisihna nei theina diuva chu, Pathen hin panlah ahi tin. Ahinla, mi khat in chonset chu angailutna, akolchah teitei a le, chonset chu suhmang, alou theilouva suhmang ding ahi jeh a chu, chonset ahalna chu, chonset kolchah pa ahal kha tha ti ding jeng in na. Hijeh chun migilou atoh kha in sopite, tunia Pathen in meidil a mi hal hi, kidang tah ahin, hijongle hitobang, abana adang ding chu option umlou hi Pathen a dinga jong. Chonset ngailu a chonset kopa chu, achonset suhmangna chu asuhmang tha pai ding ahi ti chu Bible in kichehtah a eiseipeh u ahi. Ezekiel bung 33 chang 11 khu ivet teng jongle hin, amaho henga chun seiyin, keiman kahin bang ngeijin tin Pakai Pathen in aseije. Keiman migilou thina a ahin lunglhaina kaneipoi. Migilou thina a lunglhaina kaneipon. Migilou chu alampia kona ahung kiheija hinna anei ding chu kalungdei ahi. Vo Israel insung, nangho kiheijun, nangho nagitlouna ho lampia kon chun kiheimang un. Ajeh chu ipi dinga nathi diu ham? Na, Pathen ipi dinga nathi diu ham atin. Hia chu sopite ho. Pathen in achate hi athi ding khatcha adeipoi. Hijongle chonset akolchah tah a thi teitei ding ahi, ti pa chu Bible kichehtah a ahil u ahi. Bible in jong, Pakai in hitin asei e, nachonset nagitlou nau lampia kon hung kiheiyuvin, ati ahi na, hijeh chun, tuni hi Pathen in, hinkho damna tu hinkho hi, eiho a dinga kisih lungheina ding, hiche manthahna ilhun louna diuva, chance eipeh u ahi. Bible in damun meidil chu tonsot mei atin, hiche tonsot mei chu kou kou jenga kichai theilou na, mit theilou ham, ahilou le ipi ti ham, ti hi Bible a kona neihin seipeh diuvin kahin teme. Henge, Bible gasim jing utin, Bible in Matthew bung 3 chang 12 hin, aman akhutna godal achoi a, aman aphul jat ngimsel intin, achang apang sunga akhum ding, na, apha ho sese chu achang pang sunga khum ding ti nei chu. Khang kichai teng le hin, Pathen in thu atan ding, athu tanna, apha sese chu ama chang pang sunga kikoi ding ahitan. Ahivanga, chang se ho chu ipi ti ham. Ase vang chu mit theilou mei a ago vam ding ahi ati. Hiche laiya mit theilou mei. Na, mit theilou mei hi ipi tin ham ti Bible hin, sa a chu unquenchable fire na, kisumit jou lou na, mei atin. Ahile hiche Bible a ivet teng le hin, mit theilou mei, atonsot na kong jing chu. Example a, atonsot mit theilou kiti ho hi, example hoitah Jeremiah 17:27 a ipi hi chu hitin asei in ahi. Hiche lai Pathen miten asei ngai a, tahsan umtah hinkho man hiuva le, Pathen in Jerusalem chu mit theilou mei a kahal mang ding ahi, gao a ana sei chu. Themgao koma na. Hichu ahinla nanghon, choldo ni jabolna ding le, choldo ni a Jerusalem kotpi a lutna pohgih pohlouna dinga, kathu nangailou ule, chuche kotpi ho phunga chu, mei kakonsah a, ti chu na. Mei kakonsah a, hichun Jerusalem a leng inpi ho akah vam a, mit lou ding ahitai ati. Mit talou ding ti chu. Unquenchable. Koiman asumit lou ding ti nei chu. Hiche meikong chu na. Ahile sopite ho, Bible in mit lou ding ati chu ipi ti explain ham ti teng le hin, Thusimbu nina, bung 36 chang 19, 21 chu ivet teng le hin, prophecy gaothu ana sei bang a chun, Jerusalem mite chu sei ngai pouvin angailou jeh uva chu ipi ti tam ti le gal mite ahungin, Jerusalem chu ahin hal tauvin ta chu. Na, ahin hal a iti tam ti le chulai. Chule Pathen in chu ahal un ti chu. Houin chu seina ahi na. Jerusalem bang asuchim un, leng inpi jouse mei in ahal un, chua um le bel pha ho jouse chu asumang hel un ahi. Gamsung in acholngah ni aman kahsea, Jeremiah kama Pakai thu guilhun na dingin, ajeh chu kum 70 asuhbulhit na dingin, agoh kiva aum laisea acholngah ni chu anit in ahi. Chulai a kichehtah a, mit theilou mei, unquenchable fire hi, mit theilou mei a kahal ding ahi ti chu Pathen in. Ahile, hiche chu kum ijat chu ham khat na hi, agal mite ho chunga, hiche mit theilou mei a chu hal tauvin chu. Ahile, tua kadoh nom chu, mit theilou mei chu tuchan a kong nalai ham na. Kong talou chu, chuchun ipi vetsah ham ti teng le, amei pa chu sei hin. Amei hat dan pa chu sei hin na. Akah sot, akah chom ding pa chu seina ahin. Hiche lai hi ivet teng le hin, Pathen mei ahat dan dan chu, agal mite amanchah ahal leu, Jerusalem chu kajing hin. Tuchan a kimu talou hin. Hiche lai imu thei u chu ipi ham ti teng le, amei chu akong ding, tonsot a akong ding tina ahipoi, khatvei akah chu aban kinung mu talou ding tina ahi bou e. Mit theilou mei chu ina ve tauvin, aban le tua chu tonsot mei ati kit na Bible hin. Tonsot mei chu ipi ham ti hetthem theina dinga chun, Bible Jude chang 7 na khu, bung 1 bou na hin Jude khun, chang 7 na khun, Sodom le Gomorrah chule akimvel a amaho tobang khopi ho chengse, huh le jon thanhoi patna lama kipumpi a, chule tahsa lam danna nungjui ho chun vetton dinga phulahna tonsot meisa athohgim bang u chun. Sodom le Gomorrah kihal mangna meikong chu Bible in tonsot meisa atin. Ahile tuchan a kong nalai ham na. Tonsot a ding ahi le. Hichun asei nom chu ipi ham ti le Pathen a kona hung kong meikong chu ahat dan pa chu seina ahin, ahi bouvin na. Ahat dan pa Sodom le Gomorrah khopi chu ahal le, asunga mi ti, a in alou, mi jouse abon a ahal mang jeng hin. Chitui jo, evangelist pu Satan, chitui kisoh jeng hin na. Hiche chu a effect, ahat di dan pa chu aseina ahi bouve. Aban le lai a hin Second Peter bung 2 chang 6 ma jong khun ivet teng le. Chule Sodom le Gomorrah khopi teni chu vutvai asosah a, themmo channa a alekhum a, chule Pathen ngaisah lou ho chunga itobang alunghan ding chu avetsahna asem ahi. Hiche hin, meikong hin, Sodom le Gomorrah a chun, khatvei teng le Pathen in, hiche tobang a chun, mi ho chunga ahin bol ding ahi ti chu. Sopite ho, Sodom le Gomorrah hal meikong, tuchan a kong tapon, hijongle khatvei le migilou ho halna Pathen in, vana kona ahin koulhah ding meikong chu, hiche sanga chu hat jo nalai ding ahi ti chu kichehtah in eimusah u ahi. Kipah lheh jingin, damun meidil chungchang le michonse ho kisuhmangna ding chungchang thua hin Bible in ipi asei em ti toh, mi tamtah lungboina, Christian ho tamtah, Christian tamtah mi boina ho thudoh Evangelist pu a konin Bible in ipi ti asei em ti pa chu ihin ngai uvin, tamtah ikicheh diu katahsan e. Tua hi kahung kihoulim lhon na ding le Evangelist pu kahin doh nom chu ipi ham tile, tulai mi tamtah in damun meidil thu asei teng ahile, pastor, evangelist ho le Pathen thuhil ho jong hin apansat nau hi mihaopa le Lazarus, Pakai Jesu Christa in thusim asei, hiche chungchang thu hi ahin, Luke bung 16 sunga Lazarus le mihaopa thusim hi neokhat ana veu hitin. Hichea kisei thusim hi damun meidil chungchang thu kiseina a pansatna thei ham, kihilna hi. Ahilouva le ipi aseina mong ham ti hi, Evangelist pa ana dong utin, ana kihoulim hite, achaina dingin. Ahile, Evangelist pu, hichea Luke bung 16 sunga Lazarus, mihaopa le Lazarus chungchang thua hi, mi tamtah in, thuhil tamtah in, damun meidil chungchang thu ahil teng le, hiche thusim hi pansa in ahil jiuvin. Hiche damun meidil kiseina ham, ahilouva le, damun meidil doctrine hi, hichea hi base thei ham, hiche pansa hi kihilna thei ham, ahilouva kihilna thei lou ham. Bible in ako nom pen ipi ham, hiche neihin hilchenpi diuvin kahin temi. Hiche Luke bung 16 hi, mihaopa le Lazarus hi leiset pumpia mi jouse boina ahitan na. Chulai a, ihet diu khat na pha chu ipi ham ti teng le, Bible hi sim teng le, a context vet ngai hin. Hoilai mun a kisun a, ipi bol a lai kisun ham na, hoilai lai kisun ham ti ivet ngai hin. Ihon, Bible, hitia hi idei lai lai isim a, hi idei lai lai ilah le chun hithei lou hin. Hiche a context jong hi vet teng a, ipi bol a kisun ham ti vet teng le, abul lang khu vet teng le, ipi lah a um ham ti teng le, thulem lah a um chu. Thulem kiseina tamtah lah a um hin. Hiche thulem kiseina lah a jong chu, chang hi thulem hinte tia gel masat ngai hin na. Aban teng le, aban a het diu khat chu ipi ham ti teng le, Bible in thu poimo khat hi khatvei bou asei lou hi. Tamtah vei asei hin. Tua chu mihaopa Lazarus chungchang hi vangam kai le kai lou le, meidil, mihaosa, migenthei, thoh hahsat, thoh genthei, vangam a aki welcome dan thusim ahin. Hichu Bible mun dang tamtah jong Pathen in asei ahin. Bible mun dang tamtah ipi asei ham, mi athi teng le kho ahepoi ti chu. Ahimu hita mun tamtah asei ahin na. Ahivang chulai mun a khat bou seh seh mun a, hitia mi athi teng le vangam kai dan a um pa hi, ipi ti jeh ham. Bible dang toh aseina ho toh kibang nam ti ikhol u ngai hin. Ahile, chulai pa hi ihinkho a ivet teng uva le hin. Amasapen a chu ipi ham ti teng le, hiche hi thulem ahi na. Thulem chu ipi ham ti teng le, thulem chu atahtah lah ding tina hipon. Thil khat, thulem a kona thil thupi khat, Pathen thu khat hildohna dinga Pathen in apeh tina ahi. Aban teng le, thulem ho hi doctrine kiti, main doctrine ho hi kibase thei lou ahi. Mithi chungchang chu thulem khat a na base thei lou ahin. Mithi chungchang chu thulem a na base lou ding, Pakai Christa thusei, seijo thusei, atahtah kiseina ho a khu base ngai ahi na. Khuti lou le Bible chu lah khel diu ahi. Ahile chulai a khat ni kaga seibe nom chu ipi ham ti teng le, thulem ahi dan pa chu na. Khatna chu, Abraham angsung ati chu, Abraham bosom atin. Ahile Abraham angsung a chun, Lazarus atou ve ti chu na. Ahile, hisap tang atahtah lah ding le Abraham angsung chu ichan a lit ngai ding ham na. Om phang chu. Om phang na. Om phang chu ichan a lit ngai ding ham. Abraham angsung chu ichan a lit ngai, ajeh chu vangam a kai diu chu. Sopite, atahtah lah ding le hithei lou ahi na. Ahile anina thulem hina khat, ipi ham ti teng le, meidil a hin, ka um in, ana behseh ti chu. Ana behseh in, twikhon khat neipe ding le kilom chu na. Ahia twikhon khat hilouvin, twi vat khat bou ti chu. Ka dangdou na ding tia. Vat khat na chu twi, meichang a kon chu gache ta hen lang hile. Saval val ding ta chu. Alhun masang a chu twi vat khat chu bei ding tai na. Hithei lou ahi. Abana, thulem ahi dan pa chu ipi ham ti teng le. Lai a hi, vangam um a, na, Pathen um a, koma chu meidil um a, Pathen in meidil a um ho chu, ipi sei ding ham, sports kive tabang a vena, akeng toh ta. Kare, chula pa ko kasei ngai ha, ta. Anuisat ta kilou chu na. Pathen chun mi genthei hahsatna amu teng le kipah a lunglhai dan a ikoi u chu. Hitabanga gilou chu Pathen hilou chu. Achate thoh gentheina, leiset a um ho bon thoh gentheina athoh teng le adou jou hia le. Vangam ma chu mi khat gentheina athoh a, sopite, na sopi khat Pathen masanga meidil um henlang, thoh gentheina mu le chun iti vangam chu nom thei ding ham na. Hitabanga Pathen gilouna so, iso kamu chu. Bible thu ilah khel jeh uva hi na. Hilou hi sopite ho. Ahile, abana khat kichap hem ti teng le, ihet diu khat chu, hiche hi Pathen in, Pakai Christan parable ahi a, asei nom chu ipi ham ti le khatna chu, aman lona tah chu ibola hitabang thu hi aman ham ti teng le hin, khat chu ipi ham ti teng le, amasanga chu, John bung 11 khu ivet teng le, ministry anei lai tah chu, mi khat hi thi chu, amin ipi ham ti teng le, amin chu Lazarus chu na. Ahile hiche Lazarus tipa chu thi a kona akaithou hin. Thi a kona akaithou uva le hin, koiman atahsan pi lou hin na. Ahile hiche va jong hi, amin pa chu, athipa hi, ivet teng le hin, amin Lazarus kiti chu. Amin kibanga um thei chu ipi ham ti teng le, hilna nom, seidoh nom anei jeh a chu amin Lazarus tah aga min vo khel khel hin na. Hiche va hi, asei chai a hi, Lazarus athodoh ahi. Hiche chun ipi vetsah ham ti teng le, ahil nom, vetsahna puma, thulem puma ahil nom jeh a chu amin Lazarus ati khel khel ahi na. Aban teng le, hiche lai a hi mi tamtah in, ahile ipi ti dan a, thulem sei a hitabanga na, thulem khat Pathen in sei a, athulem sei hi val behseh lou ham na. Mi athi a, atho kit le, athi thi a, athi thi le vangam kai dan a seidoh hi, ipi bola thulem hitabang man hi ti mai thei. Hiche amaho context a sei hin. Amaho context ipi ham ti teng le, hiche khang lai, hiche phat lai jong hi, mi athi teng le, amaho tahsan dan a chu, alhagao hi vangam a kal hi ti ana tahsan chu, Bible in vang ati lou hi le na. Ahivanga akom nunga thu, akom nunga mi ho tahsanna pa chu, lhagao mi athi teng le, alhagao chu vangam a kal tia tahsanna nei jeh uva chu, Pakai Christan amaho hetthem dinga chu, amaho context a kitoh a chu, hiche thulem aman hin, atahtah hi naisai lou hi. Oh, hiche chu, aban teng le, lai a het diu khat chu ipi ham ti teng le, mihao khat le mivai khat ati khel khel in na. Ibola mihao khat le mivai khat ati ham ti teng le hin, amaho khang lai chu, mihao khat pa chun, mihao ho hi Pathen phattheiboh chang hin, mivai hi Pathen sapset chang hi ati jeng u chu. Hijeh a chu mihao khat le mivai khat alhan kha khel khel hin na. Hichun ipi vetsah ham ti teng le, Pathen hin mihao mivai akhan poi tina ahi. Hijeh a hi, ajeh tamtah um a, hiche thulem hi asei hin, amo asei ahipoi ti chu Bible kicheh tah a imu thei ahin, hiche hi hoitah a Bible dang ho toh ivet khom teng le thulem ahi ti chu kicheh sel jeng ahi e. Bai. Kipa um lheh jing e, hiche Lazarus le mihaopa le Lazarus chungchang thu a Evangelist pu a kona hilchetna hoitah hin jatauvin. Ihet ma vang chu sopite ho, hiche parable, thulem iti teng ahile, thutah hilou ahin, thulem ahin. Tekahna a, Pakai Jesu Christan asei, amanchah ahin. Thulem ho hin, ako nom, aseidoh nom khat chu, ahil nom khat chu, ahi teng, aum teng le, Pakai Jesu Christan ana manchah ahin. Chu khang lai a chu, Juda ten jong thulem aha sei jeh uva chu Pakai Jesu Christan jong thulem a thu ana sei ho lah a khat ahin, eiho kihilna ding doctrine ho base theina ahipoi ti chu eihin hilchen peh tauvin, kipa um lheh jeng e. Tulai a Pathen thuhil ho le mi tamtah in ibol khel u chu, hiche thulem ho hi athusim achet achai pa hi ledoh tete ding, kodoh neisah tete ding kiti hi thulem thuhilna hi bol khel ahi. Hitia chu kibol ngailou ahi. Anoi lang chu, hiche thulem hi anoi lang ivetna hile, Abraham le hiche mihaopa kihouna thusim ho chu ivetna hile, mihaopa chun kasopi ho um nalai e, hiche lai mun a hin hung dau hen, na hagelna mun a hin hung dau hen atin. Abraham in, leiset a Mose ho le themgao ho um nauve, ati chu na. Mose le themgao ho um nauve ati. Ahinla hiche lai phat lai a chu Mose le themgao ho chu ana thi kamo hitai. Mose jong um talou hi na. Hiche ho hi i vettoh chan a le, sei ding, hilchet ding tamtah um nalai in hijongle, tekahna thu a, thulem thu a kisei ahi ti i het thei nau diuva kahin sei ahin. Tunia Evangelist Thangboi toh damun meidil chungchang thu i sei nau hichan chu hung hin tin. Ahile sopite ho, kipa um lheh jinge. Tuchan chan a, achaina chan hin ve ho jousen chunga kipa thu kahin sei in, Pathen in ajat jat in phattheina boh hen lang. Hitabang thugilte ho, Pathen thu aban jom jom a hin sei ding u ahin, hijeh chun, Subscribe kibol lou lai hon kibol un lang, nabol lou va ahile, avel a ka video ho namu kit lou mai thei ahitan, hijeh chun subscribe hin bol in lang, notification bell hi ki on teitei in. Ipi jeh a hiche kahin sei ji ham ti ahile, nu le pa, u le nao themkhat in subscribe kibol lou teng ule video ahol mo jiuvin. Hijeh a chu kahin sei ji ahin, subscribe holna ahipon, mi hon hiche thuhil loupi tah tah te ho ajui uva, amu jom jing theina diuva kahin sei ahin, Pathen in damna napeuvin tin, video kit in akimu kit kasei uvin, nabonchauvin damcheh tauvin.